sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat ngayon tayo drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo a Dolores, ti probinsya ti Quirino. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a Dolores. Naawisak met a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko. May saak nga ina. Ngam panagkunak ket sa anak arumbang a maawagan iti ina, gapu ta inabandonak dagiti dua nga anak ko iti agarup tallo a dekada, gapu iti kinarigat ti biag. Ngam ita, kayat ko kumaasulnitan amin a nagkurangak kadagiti anak ko. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Talaga ka di asigurado kan iti kunam apa nagsublim ka iti anak mo, bakit? Naunday mo tapanawin ti panagpukaw mo. Panagkunam ka rin, kat awatan da ka pa yung agbalin aparte ti biyag ta. Nang runa ita tradadakil dan. Ay, tiyagab mo, Dante. Basta tiyab mo, anak ko latta ita. Pudnaw asa anak ang agbalin ang nasayat nga inakadakwada. Ngamin, inabandonak ita. Ang nagbabaw yakon day chay. Bakit akon? Panagrek na kat basit laangan apanawan ti bayag ko dito yabiyag. Iso akabayatan an apigsa akpay. Kayat ko kumaasol ni itan dagiti nagkurangak kadagiti anak ko. Ay, Dolores. Oray kaskasano. May saaklat tamat nga ina. Katruming ring baulat tamat ti panagayat. Kan panangipatag ko kadagiti anak ko. Sa bagay matkiti Kit kasasawam. At taklang ditoy. Nakasuportakin ka bakit? Hagyaman Dante. Dahito samot tan abalay ti imbaga tinagdamagan ta. Huwag nga agpaisaw. Siya akong tagtok-tok. Apo! Umay kami man! Apo! Anya di may paay ko kada kayo, sir? Naibag nga oras mo balasan ko. Dito'y ka diti balay ni Mildred Acosta. Uwan, sir. Dito'y nga rod ti balay ni Auntie Mildred. Sino kayo kadi? Balasan ko. Pakibagam man tasapsapulak. Pakibagam ani Dolores. Sige, mabit lang nga rod, Auntie. Auntie Mildred? Auntie! Maapay ka de, Maxen. Ada sa nga iliyo, Auntie. Sapsapulan na kayo ni Auntie Dolores. Dolores, kunam? Wen, Auntie? Dolores! Manang Mildred. Ay na, Dolores, adik. Sika nga agpaisaw. Nabayag a panawon adi ka nagpakpakita ka nagparparik na kada kami. Tiamok paikit din akit natay ka na ading kao. Apay, anya nga minaya tinapasamak ken ka, ha? Atid dug nga istoryaan, Manang Mildred. Manipod imbatik dagiti anak ko kan ka. Nagbalin matan ang miserable ti biyag ko. Napaanak ijay syudad, tapno makipagsapalaran. Agduduma at trabaho ti sinerek ko, kabayatan ti kaadak ijay.
Katulong, waitress, street sweeper, konduktora iti boss, kanda dumapay. Rigat kantuok tilinakam ko iti agarup sa nga pulo atawan. Aging ka nagamam mo kami kinitante, kat nagkalaysa kami. Naadaan kami iti dua nga anak, kat ita, adda amatan bukod da a pamilya. Di mo man laeng met nalagip nga may sarungkaran dagiti anak mo. Kinapudno naman ang kayat ko unay nga umay kitaan ida. Ang mauna anak ngamin iti buteng kanbain. Amok ngamin anasakit tinakam da kanyak. Gapu iti panangibatik kadakwada. Pasensya kan manang Mildred. Idi imbatim dagiti anak mo kanyak kat pimanaw ka. Awan ti mabalin ko no di agpakaina kadakwada. Impatag, inaywanan, kan pinagadal ko ida, aging ga nagturpos da. Kasi ti Diyos, nagbunga mat dagiti rigat kan sakripisyo para kadakwada. Ni Gino, may saitan nga engineer. Ni Mat Maxine, graduate ti accountancy. Kat agpadadan nga adda natalgad at trabaho na. Agyamanak, manang Mildred. Agyamanak, iti panangipatag kan panang paadal mo kadagiti anak ko. Awan anyaman na Dolores. Inaramid ko laang matiam mo kapag saya atanda. Isu na laang, tadyak amaw no anyamat ti agbalin a reaksyon da no maamuan da ti panagsublem. Nakasagana ak amang awat. No anyaman dagiti agkakasakit asarita nga ibagada kanya, manang Mildred. Gino, Maxine, iso ti kabsat ko. Ni Dolores, kat iso ti pudpudno nga inayo. Anak ko. No kasta, da kayo ti pudpudno ananang mi. Talo laang titawon mo iti, anak ko. Iso talaga adinak mairupaan. Pito mo't titawon iti ni manong mo at Gino. Nagsubliak, tapno umay kusulnitan, dagiti nagkurangak kada kayo. Pudno nga ubingak pa idi pinanawan da kami. Ngam amuyo ka di, ama ni pud adan puot ko. Kanayon ti panangikarkararag ko nga agsublikan iti dan nami. Nabayag kami anagururay, mami. Pakawanandak ko ma, anak ko. No siyak lang nga maysa, awanan kanyak tinapalabas. Tinapatag, nagsubli kayon, mami. Agyamanak, Maxine anak. Agyamanak, gaputa pinakawanak, itilikodan ti amin. Gino, iho, kasarita matinam. Pakawan mo on dagiti nagkurangan na. Gino, anak ko. Ti kunayo ka ti, kat mapakawan kayo iti manu atawan aparang abandonayo kada kami ngagkapsat. Gino. Saan? Agsubli ka man kan saan iti nami. Awan bibiyang ko. Gino. Iti ka man. Jak tupulos mapakawan day tao. Gapu iti inaramid na kada kami. Saan to apulos, Auntie Mildred? Nag-awid ang tasawa yun Ngumapay nga da kayo pailaang dito. Gino, anak. Siyak tinangipagal ka ni Dolores asaan pailaang apumanaw. Ag naid pailaang dito'y balay. Iti kasta, maadaan kayo iti oras tapno agbabandeng. Saan da kayo akasapulan dito Isu anasay saya at mutlaang no agawid kayong iti ayan ti asawa yo. Manong Gino, respetuam kumamat ni mami. Mami? Mami ti awag mo ken kuana? Apay, kaano kumaanagbalin nga inataday ta at tao? Ha, Maxine? Pudno asan nga iso tinang padakkel ka data manong. Ngam, di tanto pulos may libak ti kinapudno. Nga iso tinaggapuan ta. Iso tinangipas ngay ka data manong Gino. Nabiyag ta nga awan iti den nata.
Iso akabailan tamad nga rod tagbyag. Nga oray sa anin nga agsubli pa iti danata. Agtugaw ka, Gino. Awanin ganas ko amangan. Gino, agsubli ka ditoy. Gino! Bay amon, manang. Bay, antayo pa'y laang ni Manong Gino, Mami. Auntie Mildred. Ay, pasensya kan itikas di atrato kan kati inauna nga anak mo, Dolores. Awan rumbang nga idawatam iti pasensya, manang. Maawatak mat ni Gino. Adto yan ti papeles ti building para iti baro a project tayo, Sir Gino. Inaprobaranan dagiti kontraktor. Masayat man nga ron no kasta, Christy. Namnamain da nga agbalin a successful ti pan nakaaramid ti kabarbaro a building engineer. Ha? Ano si... Sir Gino, aging ginadkat. Umay ka, Christy! Rumot ka dito! Katingang! Umay ka! Manang Mildred, manang, kumusta ti anak ko? Kumusta ti kasasaad na? Naispalan ni Gino. Ang amsigon ka dagiti doktor amang tamtaming kan ko na. Napuruan ka no ti duasa ka na. Anya ti kayat mo asawan, manang Mildred? Saanin ang makapagnapay ti anak mo, Dolores? Gino, anak. At datayon dito'y balay. Nakaawit tayon. Agluto ak pailaang iti pangrabian tayoan. Ibati kayo pailaang dito'y ka ni Gino, Dolores. Sige, manang. Aywan kayam. Nakisinukat ni Maxine iti kwarto. Dito'y kan baba. Ijayan second floor ti atim, anak ko. Nasaysaya at matlaang no dito'y kan baba. Iti kasta. Saan kan ang masapul nga umulipay iti agdan? Umay ka, itulod kan iti kwartom. Saanan? Saanan na masapul? Kabailak matapagandaron ti wheelchair ko. Ngurag may sak. Gino, anak. Tulong ka kati! Uno saan ka makawawat? Gino. Nalawag mo't siguro tinangag mo. Tsak kasapulan ti tulong mo. Kabailak tagbiag nga uri sa anak at dumawat iti tulong manipod ken ka. Wano uray asino ka na kayo? Diyos ko. Aginggat ka ano akastoy ti sitwasyon mi di anak ko. Kaano nga ta mapakawan ni Gino. Lawlawagam ko mati panunot na. Diyos ko. Magrigat nga aklonan, ante. Magrigat nga aklonan ti kasto napasamak kanya. Apay siya pwede nakapasamangan ti kastoy. Arya launa ti nagpasulak ti Diyos. Tapnunusahan na ti kastoy. Apay siya payan ti Mildred. Apay. Gino, iho. Iho, panubok laang ti Diyos, dahito ikan ka. Angam saan na kaya't asawan asubuko kamatan. Aklo na munti kastoy na pasamak. Kat mangrugi ka manan. Uray kasta ti kasasaan mo. Patsyak nga dupay ti mabalin mo nga aramidan. Tinapatag. Nabiyag ka. Nailasat mo dayjay at rahedya. Kas kunada nga rudan. Habang may buhay, may pag-asa. Gino, anak. Adak dito'y. Tapnoan di ngayon kan tulungan ka. Di mo't imbaga kung kata kayo asan kayo akasapulan. Gino, siyak ti inam. Di mo't no da parikot ti anak. Ti ina na lang ti pagsadagan. Kan pangibagaan na iti parikot na. Ina ko nam.
Umum ka ti, no anya ti kayat asawan ti ina nga ibagpagam, ha? Dolores? Saan? Saan mo nga amo? No kasanot agbalin na may sang ina? Ngamin, tipudpud mo nga ina. Ayatan, ipatag, kan aywanan na dagiti anak na, nga uray kasalupay ti kinarigat na. Awan ti ina, ang mga banduna iti anak na iti unag ti manong atawan. Imbati kayo iti puder ni Manang Mildred. Kapo iti kinarigat ti biyag. Panagriknak ngamin iti, kat saan kayo akabaalan abyagan kin ni Maxine. Inaramid ko lang ti kasyay. Gaputa amok, amaikan na kayo itinasaya at abiyag ti kabsat ko. Inaramid ko ti kasyay. Gaputa jak nga binkayat nga agregat kayo itinandag. Pinanunot ko lang mo't ti masakbayan yung anak ko. Kalukwan day darason! Nupod mo, agapo iti kinarigat ti biyag. Ti rason no apay nga imbati da kami. Apay nga rod, nga dinagasawa kayo kinidante. Kat di da kami manlaang pulos na lagip nga may sinarungkaran. Idinto ta damat mabalinday di adante. Palagkunak, kat inyaon na kamat itirigat. Ngam apay at di da kami manlaang mat imay kinita. Gaputa saan da kami apagan ano? Saan ka rin? Saan da kami nga ipatpatag? Tagiti lang anak mo kinidante tinapatagin ka. Iso na lang tipudpud ng anak mo. Sana pudno da ita, Gino. Sana pudno anak ko. Hustal! Diyan kung kayo tadaggan di palawag niyo. Gino. Iso di yun ulit-ulitin pa yung ibagabaga kanya. At kayo ti inami. Ngamin, awan ti inami! Awan! Awan! Sa dino ti ayan ni Mami, Auntie? Ay kwa iha. Nagawi din ni Jayan ni Dante. Anya? Ang di kay madanagan, tain ka rin namat akanayunan na ti umay mang sarungkar kada kayo. Gino, Maxine, Auntie? adamay sa abanag, akayat ko nga ipudno ken aklunan kada kayo. Anya day ta, Auntie Mildred. Anya day ta, Auntie? Idi nakikalay sa ti na ayo ka ni Dante. Imawag kanyak. Kinunana nga alaan da kayo. Ang jak imanugot. Jak ngamin kayat amapukaw kayo iti imaatang ko. Gaputa imbilang kayon kaspudpudno nga anak ko. Iso nga impanaw kayo iti sigod abalay tayo. Tapno saan da tayon amabirukan pa'y. Anya? Auntie Mildred? Day tati kinapudno. Naunday apanawon ti panangilembeng ko kada kayo ken ni Dolores. Amok anabayag da tayo na sapsapulan. Iso nga idinabirukan na ti account ko iti social media. Nag-message kanyak. Diya ko nagpangadwa ng ibaga no sa dino ti address tayo. Lukasta. Auntie Mildred? Iso nga awan basol ti inayo. No apay asaan da kayo na nasublian. Awan ti amo na iti inaramid ko. Kinapudno na. Inpaihidam kayo kenkwana. Katsapay ko matamaaw at tandak, Gino, Maxine. Nagbalinak ama naging bubukod. Gaputa ipatpatag kayo unay. Auntie. Iso apang asim, tapakawan namon ti inam, Gino. Awan basol na. Siyak tinagbasol. Ay ayatan kan ipatpatag na kay unay-unay ni Dolores. Ipatpatag na kayo ng agkabsat. Ay,
Amo ka narigat. Yan nasakit ti pagdaldala na mitabakit. Agamusto lang ti desisyon mo. Nagkampay lang iti espasyo ti inuunang anak mo. Dante. Pagbalibaliktadan tayo man ti lubong, si kalata ti inaada. Patsyak, adumteng tumit lang ti aldaw. Amapakawan na ka ni Gino, Dolores. Manang Mildred. Ama, Dolores, ading ko. Mami, Maxine, anak. Imbagmahanda na kapasyar kayo. Ay, umunag kayo, Mami? Gino, anak. Sorry, Mami. Sorry ka nagitisan, anasaya at ngayon bagbagat ka na kayo. Sorry talaga. Sapay ko mata mapakawandag. Huston, Gino. Awan ti rumba nga ikidawam iti pamakawan, anak ko. Impudno amin na anti Mildred ti amin kada kami. Mami, iti nakikalay sa kayo kini Uncle Dante. Alalaan da kami gayam kenkwana. Iso na lang ta. Imbes nga itid da kami ken ka. Saan? Tayin lambang da kami. Iso gayam asaan kayo nagparparik na. Kan nagpakpakita kada kami itinaunday a panawen, Mami. Ama, Amo ti Diyos asinapsapul kayo. Ang amjak amo no sa dino ti pangsapulak kada kayo. Ngam oray no kasta. Saan kayo kumanga agimulay ti sakit tinakam kini Antiyo a Mildred? Saan matkit ni Mami? Ang namiris ko lang. Nga awan ti basulyo kada kami. Kat sampay ko tama pa kawanda. Gapo ka dagiti agkakadakas ngayon sa usawan ko kada kayo. Gino, anak. Iti ka man, sa anak anagungat, wano gimurakan ka. Maawatak mo ti sitwasyon. Ti kayat ko laang mo, kat makabawi ka na kayo nga kapsat. Kat sapay kumata saan pa'y analadaw ti amin, anak. Saan pa'y, Mami? Kat nakasagana kami ang mga awat kada kayo. Agdidin na tayo manen. Ay ayatan. Kan ipatpatigda ka unay-unay, Mami. gusto ni Manong Gino, Mami. Daytoy siguro ti kararagsakan nga aldaw iti biyag ko. Agyaman ako na, Diyos ko. Agyaman na, gaputa sinong batang matlaang ang tinabayagan nga ikarkararag ko. Agyaman na, Diyos ko. Manipod idi, nagdadan na kami manen nga agiina. Kaasi ti Diyos awan met tinagbalin aparikot kadagiti anak mi kanidante. Naawatan damot ti sitwasyon kat naragsak kami itan kas maysa a pamilya. Aklonek asa anak anagbalin anasaya at nga ina idi. Ngamita, araramidak met aminen akabaelak tapno makabawi ak kadagiti anak ko. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputain tulok na ti nakabukal manen ti pamilyak. Nagbalin met akarit ka ni Gino ti kasjay ang napasamak kenkwana. Nagpa-artificial iti saka na kat intuloy na matlaang tinagtrabaho kas maysa nga engineer. Adamatan bukod da a pamilya nga agkabsat, kas tamatan dagiti anak mi kanidante. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan, tuy pagayam mo, Dolores. Ken ka pagayam, Dolores. Ti panagbidot ket parte ti biag tayon dayta. Ngam no nagbidot tayo iti naminsan, di tay kuman ulitan pay. Ngam ket di pagbalinan tayo ko mga adal ken inspirasyon daytoy. Tapno mga barwanan para iti napinpintas pay a masakbayan ti pamilya a binukal tayo. Alakastan pagayam, Dolores ket pagyamanak unay. Ting ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas.
Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.